أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال رضي الله عنه: إحالتك الأعمال. Menunda-nunda oleh engkau untuk melakukan amal-amal kebaikan. على وجود الفراغ, mahadang adanya waktu yang kosong. Kena pas ada kosong unda handak baamal. Kena mun unda tuha hanyar baamal. Cara berpikir seperti itu من رعونة النفس. Itu adalah kebodohan yang dimiliki oleh nafsu. Artinya, pandangan seperti itu salah. Kada bujur. فإذا كان المريد, apabila seseorang handak bujur sudah parak lawan Allah, مشتغلا بحال من أحوال دنياه, seseorang itu tadi masih sibuk dengan pekerjaan daripada beberapa pekerjaan keduniaan. وكان ذلك, ditambah lagi, adalah pekerjaan keduniaan tadi يمنعه, masih menghalang-halangi lawan inya, من الأعمال, untuk bujur-bujur baamal baibadat, التي يتوصل بها إلى حضرة مولاه, yang amal itu tadi menjadi sebab menyampaikannya inya kepada keelokan, kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga dengan sebab amal, inya melihat keelokan Allah, melihat kesempurnaan Allah. Itulah istana Allah di alam semesta. Satu, orangnya masih bekerja dunia. Dua, keduniaannya masih mengganggu lawan inya. وأحال ذلك. Tetapi inya menunda-nunda ذلك, akan si dirinya, على فراغه, baamal tadi kena ja pas kosong inya. Inya menunda fi'lul amal, menunda baamal, baibadat. على فراغه, mahadang nang bujur-bujur kada lagi bekecimpung urusan dunia. من تلك الأشغال, dari kesibukan dunia. فقال, buktinya inya ditanya, kenapa kada baamal, kenapa kada bewirid? Ujar inya, إذا تفرغت عملت. Kena bila sudah kadada lagi nang mahaur, kadada lagi nang mengganggu, hanyar unda baamal. كان ذلك, adalah yang demikian itu, ihalah tadi, menunda-nunda itu tadi, دليلا على رعونة نفسه. Itu tanda kebodohan. Artinya nang dipandangnya ini salah. والرعونة ضرب من الحماقة. Ya kah? Arti raunah tu himaqah, bodoh. Nah, bodoh berarti kada bujur. Bila kada bujur berarti cara bepandangnya salah. Wadzalika, bermula alasan kesalahannya, litaswifihi al-amala ila faragi awani, yaitu mengena-ngenakan menggawi amal sampai bujur-bujur kadada kesibukan. Nah, jadi seyogianya orang yang hendak menuju Allah, pertama tetap begawi dunia. Jangan ampih pintar ai. Lo ai timbul membakar lawan toko atau ampih behuma, kada. Yang dipermasalahkan adalah jangan muntung ini koler bebacaan. Tetap aja di toko tu ketek salawat. Amun balum ada nang manukar. Amun ada nang manukar, betahan dulu setumat. Jangan mahadang di rumah baca salawat. Atau di pehumaan, apalagi hafal Quran, bawa mangaji. Ya Allah, hafal nih. Burdah hafal, mangasidah di pehumaan. Sorang aja pang, usah banyanyaring lawan mek-mek kah? Ya kah? Atau salawat aja, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jangan mengenaakan. Jangan dianggap ini gangguan. Nang bagawi kan tangan, muntung menganggur. Nah, mun tangan bagawi muntung menganggur, dipakai ai muntung nang manganggur. Baca salawat kah, istighfar kah. Kada serius guru ai, ai syukur jua muntung babacaan. Disyukuri muntung babacaan, walaupun hati mahayabang. Siapa menyukuri muntungnya babacaan, kawa syukur terima kasih Tuhan ai pian manggarakakan muntung ulun babacaan, kena dinaikakan Tuhan ke tingkat hatinya pulang bajikir. Ya kalo, nya nang kawa aja bajikir, lain nang kada bulih bajikir di jamban. Jangan bajikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngungut nih. Mbahnya mahajan, Allahu Akbar. Nah. Jangan, itu kada boleh. Jangan bekena. Kenapa? Makin betuha, kekuatan untuk baamal lain dari masa muda. Lain, lain. Dan pulang, satu, dua, turun ke toko beniat jadi ibadat. Karena ibadat itu kada nang duduk di sajadah aja. Aku menjunjung perintah Allah, becari, minta lawan Tuhan. Ketok pintu Tuhan. Kayapa mengetoknya? Buka toko. Hadangi kalu Tuhan membukai. Amun sidin membari, amun sidin membari, itu nang paling dipentingakan sagan siapa? Sagan urang, sagan sorang seadanya. Karena nang dicita-citakan adalah dua. Pertama, sugih pemurah, alim maamalakan ilmu. La hasada illa fitsnatain. Kada sugihnya kada nang kita kahandaki, pemurahnya tuh. Jadi behimat bacari ni handak pemurah, kada handak sugih kada. Bahkan ada nang maamalakan bacari behimat sore habis dibaginya. Isuk bacari pulang. Kada handak sugih. Kanapa? Kalau sugih ja kada masalah. Kadada kehebatan dan kebanggaan. Nang bagus itu pamurahnya. Paham kah? Nah, dua tu gin. Jadi jangan maanggap dunia ini tetap dunia, ulah jadi akhirat. Kayapa caranya? Beniat, bedagang, behuma. Lawan dalam hal bagawi itu, apakah nang dikulai? Tasbih kah? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar kah? Kayapa muntung sapat? Kada suah beranai. Padahal kadada gula batu di kucupnya. Bagarak aja muntung. Wa qad la yajidu muhlatan. Nah, kadang-kadang tidak mendapat sama sekali inya nang tadi muhlatan, waktu yang kosong. Kena, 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 sakalinya sampai ka mati kada tagawi lalu. Bal, bahkan malah, yakhtatifuhu, menyambar bakakajutan, hu akan inya, al mautu, umur habis. Qabla dzalik, sebelum parak, sebelum ada waktu kosong. Tempulu, ya Allah. Au yazdadu syughluh, atau kena itu bebangat sekalinya kesibukan. Jaka digawi semalam, kawa baamal. Ini bebangat. Lianna asyghalad dunya, karena gawian-gawian keduniaan, yatada'a ba'duha ila ba'din. Bakikiauan satu gawian maundang gawian nang lain. Kada mau tuntung. Haur ja babila paringnya. Ya Allah. Walau furida annahu tafarraga minha. Seandainya diumpamakan ada jua tafarraga waktu kosong inya, minha minal asyghal, dari kesibukan tadi, faqad yatabaddalu azmuh. Kadang-kadang pulang niatnya pulang kadada timbul. Karena tengah malam nak batahajud ja. Sekalinya mata mangantuk. Eh, kada usah gin. Nah. Wa tad'ufu niyyatuh. Bakurang kahandak hati menggawi ibadah. Jadi nang iyanya apa? Fal wajibu. Nang penting alaihi, atas inya si murid tadi, an-nuhudu ila ma yuwassilu ila maulah. Menggawi dengan sungguh-sungguh ila ma, kepada amal, yuwassiluhu ila maulah, yang membuat inya bertambah kenal dan dekat dengan Allah. Nah, jadi kembali tujuan hidup kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yaitu mendudukakan diri di kehambaan. Itu tugas kita. Supaya pinandu dengan katuhanan. Setelah pinandu Tuhan, dipuji. Memujinya dengan apapun ucapan yang disebut jikir. Apakah, apakah. Nah, memuji Allah bagusnya memang beistilah. Hah? Ada nang sembahyang, kada mungkin pang hatan sembahyang berokok atau hatan sembahyang mengetek laptop, kada mungkin. Beistilah nenek dari Allahu Akbar sampai tahiyat akhir, isinya dua, memuji Tuhan, meminta kepada Tuhan. Memuji Tuhan jelas sudah. Meminta menunjukkan nang harat tu Tuhan. Karena kita kada kawa baapa-apa. Isinya sembahyang tu memuji lawan meminta. Kemudian setelah aqimis salata li dzikri, Hah? Sembahyang memuji Tuhan dan meminta. Sebelum meninggalkan Tuhan kepada makom bako, begaul dengan makhluk, ucapan yang terucap yang diizini oleh Allah, "Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah." Membawa akhlak mendoakan orang selamat, memberikan kenyamanan, keamanan, keselamatan kepada orang bila begaul lawan makhluk. Dari takbir sampai tahiyat akhir, Tuhan nang dihadapi. Handak bejauh, bepadah dan minta izin, bergaul dengan makhluk namun tidak mendinding hati kepada Allah. Tidak. Kada mendinding. Hah? Waktu melihat makhluk, masih melihat Allah. Waktu begaul lawan makhluk, masih ingat Tuhan segala-galanya. Masih paham pang ilmunya sudah. Namun membawa akhlak. Apa nang dibawa? Assalamu alaikum. Berikan mereka keselamatan, kenyamanan, keamanan. Berikan mereka kebahagiaan. Kaya apapun yang kita lakukan yang baik buat mereka. Itu kalau Allahu Akbar, pian maha besar. Saking besarnya pian, kadada yang lain kecuali pian. Pian yang hebat, pian yang harat, pian yang luar biasa. Pian sikungannya, kadada nang lain dari itu. Kadada tu pang. Baca doa iftitah, pujian jua. Baca Fatihah sampai ihdinas siratal mustaqim, doa pulang. Minta supaya petunjuk, pemahaman, perasaan ditambahi tarus oleh Allah. Hasil daripada sembahyang, satu. Ini misal ibadat sembahyang nih. Kadada tapikir handak minta puji karena tebiasa memuji. Tebiasa. Jadi kadada tepikir handak minta dipuji, disanjung, dihormati. Kenapa kada tepikir? Terbiasa memuji. Dari karena itu sejarah punya catatan ada nang 500 rakaatnya, ada nang 1000 rakaatnya, ada kita nang 20 ja bacari nang laju. Jaka kawa kada betetarawihan. Orang yang sudah paham salat itu makanan yang lezat bagi hati, yaitu jalan untuk menambah-nambah kenal dengan Allah. Nah, maka itu diumpamakan makanan bagi hati. Jadi hatan sembahyang hati tu kaya mengucup gulaan manis yang dirasa-rasa oleh hati sangat nyaman, karena hobinya adalah memuji-muji lawan Allah, mengagung-agungkan lawan Allah. Syaratnya supaya manis memuji urang tu nah, mengagumi urang tu, syaratnya kadada lagi maagung-agungkan diri, kadada lagi maagak-agakakan diri, kada lagi merasa alim, kada merasa sugih, kada merasa harat. Justru itulah bumbu. Duduk di kehambaan, kau akan merasakan manisnya memuji Tuhan. Nyaman. Nah, selama masih kebiasaan kita memikirkan diri, minta dipuji, minta dihormati karena merasa harat, merasa alim, merasa sugih, merasa hebat, rasa itu, lalu meminta pujian, sanjungan. Itu siang malam nang kita pikirakan diri kita ini aja. Dusta muntung kita memuji orang. Kada manis rasanya. Kada manis. Karena tabiat kita mengesahkan diri kita. Nah, kada mau, kada mikirakan orang. Seandainya memuji jua muntungnya, kada manis pujiannya tu. Kenapa? Kasarnya, inya kada rela urang dipuji. Kasarnya. Yang ada, yang dia suka dan dia rela, dirinyalah yang dipuji. Jadi, waktu inya memuji urang, inya kada rela. Kalau kada rela, kada manis, kada nyaman. Nah, waktu inya mengisahkan dirinya, oh, manisnya, karena itu yang jadi tabiat. Jadi, sembahyang kada manis, baca zikir kada manis, halawahnya ibadah kada ada. Kenapa? Pamantangnya satu, katuju atau tebiasa mengesahkan, memuji-muji lawan diri. Nah, alhamdulillah, berkat belajar, kita seberataan tahu penyebab daripada kenapa jadi memuji Tuhan ni kada manis, karena kita jujur kada rela urang nang dipuji. Kada rela. Kada rela tu pang. Bahkan jadi imam ja bakakarasan. Imbah magrib, guru ai, duduk sudah di sajadah paimaman. Saking sifat hati itulah, kada rela urang nang jadi imam. Kada rela tu pang. Seandainya ada nang jadi imam, dicacarinya tu kesalahan urang tu. Apanya kah? Apanya kah? Yang kemudian bila dapatnya, dikuyanya ke mana-mana. Dengan tujuan inya handak mengagungkan diri, inya handak meninggiakan diri, marandahakan lawan urang lain. Hobinya, relanya inya. Nah, justru karena itu disuruh kita belajar supaya duduk bujur di kehambaan, kau akan menikmati kehidupan. Hidup dengan Allah itu indah, nikmat. Karena begamat melatih, terlahir tebiasa, jadi suka, akhirnya apa-apa aja pian harat, pian bagus. Sampai dalam praktek pun inya urang jadi imam senang. Orang yang mimpin acara senang. Kadada hiri di sini. Kadada nang bungul. Aturannya nang berhak membaca doa tu unda. Kada menghargai lalu lawan urang tuha. Wah, ini karena akibat dari sukanya mengesahkan kelebihan diri. Lalu kada terima, kada rela. Nah, ketika hatinya melihat dirinya kada bisi apa-apa, nah, ini awal. Dirinya hina, yang mulia, yang sempurna urang. Itu latihannya. Sampai jar Syekh Abdul Qadir Jilani, nyawa bedapat siapa aja, tebagus urang pada nyawa, itu awal. Orang handak duduk di kehambaan. Bedapat kekanakan kah, bedapat urang tuha kah, bedapat urang alim kah, bedapat ahli maksiat sekalipun. Bahkan bedapat urang kafir, kada wani baagak. Siapa tahu matinya kafir. Koyo lawan Fir'aun. Fir'aun tu ja kafir, neraka. Sekalinya seorang mati kada beiman, pas anak buah Fir'aun. Jadi jar Fir'aun, "Eh, kia unda bos." Nah, besupan, beri supan. Itu awal. Awal dari handak jadi hamba. Lalu terbiasa. Terbiasa meminta berkat dari memberi berkat. Terbiasa memuliakan dari minta dimul, terbiasa, terbiasa. Terbukalah pintu. Membiasakan memuji orang, menghargai kelebihan orang, mengagungkan orang. Terbiasa. Akhirnya lalu sembahyang. Ngaran tabiasa sudah rela aja urang nang harat, rela aja urang nang mulia, disuruh Allahu Akbar, terasa manis kalimat Allahu Akbar. Kenapa? Karena inya memang suka memuji, menghargai, memuliakan, menyanjung urang. Bahkan ketika maulid, nikmat pujian kepada Nabi itu. Kenapa? Karena hobinya memang nang harat tu urang. Apalagi nang dipuji ini kada malang-alang, dasar harat. Dasar menyalutkan ke hati, mengagumkan ke hati, diterima dan rela hatinya seperti itu, ya udah. Akhirnya orang ini, apabila dia mengamalkan raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, dasar rela hatinya. Tulus. Kalimat itu dibaca tiap pagi tiga kali, mendapatlah upah, Allah ridha kepada orang itu. Kenapa? Keluar kalimat jujur, ulun senang pian nang harat sebagai Tuhan, sebagai orang yang mulia, sebagai orang yang sempurna, raditu billahi rabba. Nah, kalau nya biasa memuji, menyanjung, mengagungakan diri, nah, Kau ya Allah segala-galanya, dusta, jar Tuhan. Kenapa? Inya nang handak bakoyo, inya nang handak jadi Tuhan. Lalu, ya kan, hati mencoba handak diobati. Aku kadada apa-apa, nah harat tu urang. Dan urang nang harat itu anggap Allah Ta'ala antu ja. Allah Ta'ala baikan, Allah Ta'ala kasih sayang. Muntung hatinya selalu kaya itu, pandangannya selalu kaya itu, muntung luarnya pun Allahu Akbar, Subhanallah, Masya Allah. Hah? Janganlah bekena-kena, karena kalau kena busiah kada tegawi lalu, palar waktu. Walaupun sedikit, akan ada inguh menambah-nambah makrifat kepada Allah. Akan menambah-nambah. Ya kah? Nah, itu alasan jangan bekena-kena. Apalagi kaya guru-guruan ini kan, waktu banyak kosong. Hah? Mengikuti tasbih aja berpahala. Hah? Mengikuti. Malaikat memintakan ampun, kayapa habar? Ya, ikuti aja. Ya kah? Karena kan mengikuti tasbih, sohbatus salihin, dan syurbul qahwah. Itu kalau tasbih di tangan, bekerubut dengan orang saleh, guru-guruan nyaman bekerubut lawan orang saleh, bawa nah andak kitab mutalaah nah. Kada ketemu sama orang saleh, kitabnya nang dibaca. Iqra kutubahum. Baca kitab mereka sama ma'as salihin sudah. Hah? Baca kitab, mutalaah kitab. Saat itu, saat duduk lawan orang saleh, baik ziarah, baik kitab, ya kah? Ya, baik hidup urangnya, maka lebih afdal dari beribadat tujuh kali umur dunia. Duduknya sekedar memacah intalu, hitung detik. Kita bebacaan hari ini sejam. Nang kita baca kitab Ibnu Athaillah, wali Allah Ta'ala. Berarti duduk lawan sidin. Ulun pian seberataan sama. Maambil berkat sidin. Sejam waktunya memecah intalu, hitung sedetik. Sedetik sejam itu 60 menit, 60 kali 60 detik. Ya kah? Ini logikanya dulu nih. Nah, sekedar memacah intalu aja lebih afdal dari tujuh kali umur dunia. Kalau kali berapa kali baamal. Kaya ini ja nah. Saat baamal, ingatakan di dalam hati, aku baamal baibadat ini adalah memeranakan kaya apa Rasulullah baamal. Memeranakan. Jadi pian ini artis. Ha? Memeranakan Rasulullah mengaji. Mengaji ai. Sorangan ja di kamar. Belagu kah kada kah, tasarah haja asal bujur. Biar belagu mun. Wajah karas marabihi tasalah. Asal bujur. Terus rasa ini memeranakan, berarti kisah siapa ini? Memeranakan kisah Rasulullah mengaji, minta Allah memeranakan, ya kah? Sembahyang, Allahu Akbar, memeranakan. Artis memeranakan Sunan Kalijaga. Hah? Si artisnya ada wali. Ya lah, memeranakan kisah wali. Maka si artis bukan kagum dengan dirinya, tapi kagum dengan yang dikisahkan. Saat itu, jaka kisah Sunan Kali, beginikah pemurahnya Sunan Kalijaga, beginikah amal ibadah Sunan Kalijaga, beginikah, beginikah. Kagum, saking kagumnya tumbuh ketuju. Tumbuh ketuju, tumbuh cinta. Nah, mengaji, mengaji, sembahyang, sembahyang. Hah? Ya kah? Itu tah kuncinya, sebuting tu ja dulu. Bila handak baamal, ingatakan, unda ni handak memeranakan. Tapi belajar dulu jadi artis. Jangan bahapal. Allahu Akbar. Cut. Jar si anu, siapa ngarannya tuh? Bubuhan nang, ya, anak buah sutradara itu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Cut. Belajar dulu. Ih, er ara. Artisnya kaitu membaca, itu kada kaitu peran. Wajah karasma rabbihi fasalla. Cut. Ketutuhukan cut, ampe he inya. Bah, salah terus. Ya lah. Jadi, Bismillahirrahmanirrahim. Hati kita sadar, kita memeranakan. Kehebatan bukan di diri kita, keagungan bukan di diri kita. Bukan, kita memeranakan. Sampai salam. Nah, kalau sembahyang fardu empat rakaat, ada nang kada ingat dua rakaat, tambali ai lawan sembahyang sunat. Sembahyang sunatnya ada dulu muakkad, qobliyah ba'diyah. Lapas sudah sembahyang sunat, masih mahayabang jua. Camuh, napa kada tahu jua, kunci pang hilang gara-garanya. Jadi mencari ja kunci ni ke mana. Jadi kan tapi serius mengingatakan kisah nih. Ayo sembahyang terus dengan harapan jadi tutupan tambal. Tatambal nang wajib. Tuntung nang wajib tatambal, baju batambal. Adalah bisi kain labihan? Kadada. Balum berarti sembahyang sunat. Sembahyang sunatnya hanyar jadi tatambal. Jadi tatambal. Hah? Jangan bakoyo. Di kampung sini jar nang sembahyang sunat unda aja. Jangan, ini hanyar jadi tatambal. Tatambal nang wajib. Jangan sombong. Pokoknya duduk di kahambaan itu jangan ada merasa ada diri beisi kesah lebih, kadada. Kadada seikit-ikit. Hah? Nah, supaya kita ingat terus agar memerankan, mempraktekkan, baca ai amalannya di muntung, iya ngarannya salawat. Atau mengesah-ngesahkan kelebihan, kebesaran, keagungan Nabi Muhammad. Aduh, ya kah? Itu aja nang dikesah. Nabi itu urangnya pemurah, sidin nang pemurah. Nabi itu urangnya ahli ibadat. Pang kena, nah, sembahyang apa, masih tidak terdinding dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Nah, babila maamalakan, lakasi, jangan mahadang tuha. Karena pas sudah kadada lagi jar anak sudah gonolan, tinggal beduaannya lagi. Pas sudah tuha, awak rengkot. Mangatek tasbih aja manggitir. Tuha sudah. Baik wayahini baamal. Cari waktu, apalagi jam parak subuh tu nah, baamal. Ya Allah, malam tu lawan siang banyak, banyak baamal malam, apalagi malam tu, anu, jaka urang guringan, kita, anu, kawa sedikit antri tekurang. Urang guringan. Pokoknya malam tu penuh berkat. Maling biasanya malam jua pang begawi. Biasanya tuh malam jua begawi. Anu, bolah anak pinanya. Malam jua nang pina nyaman tah. Nah, beribadat bagus malam. Ya ayyuhal muzzammil qumil laila. Hah? Illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Apa sambungan? Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Ha, makamnya tinggi. Apa? Dinaikakan capat menuju hadrahnya Allah. Asal tadi jalan itu, mun maaf lah, mengaji atau baamal, mengesahakan diri nang harat, rajin beibadat, kaya apa tabuka hijab? Nang dituju ni kesah diri. Tuntung 100 rakaat. Beniat sudah. Isuk handak kena bekesah lawan kawan unda. Beniat sudah, beniat. Beniat sudah. Mengesahkan kehebatan diri, menggawi 100 rakaat. Kenapa harus diri yang dikesahkan? Nah, ya kah? Atau sembahyang duha supaya aku sugih, kesah diri pulang. Tabulik-bulik, taputar-putar. Keledai itu jaka lurus ke Halabiu sampai. Cuma karena inya menggiling gandum di sisi itu aja. Iya kalo, parasanya bejalan. Padahal di Martapura aja nah. Bakuliling 2 jam. Betakun pulang lawan kawan, sampai mana wal jar. Sampai mana? Sampai di situ jua. Awwaluhu wa akhiruhu sawa. Kenapa? Parasanya bejalan, padahal taputar-putar di situ jua. Kita disuruh berjalan minal makhluk ilallah. Amun minal makhluk ilal makhluk jua, ngarannya keledai menggiling gandum. Dahan Tuhan bukakan hati kita berataan. Apalagi parak ajal menjemput, ya kah? Orang-orang soleh dahulu meninggal, parak meninggal itu khalwatnya sampai kada keluar lagi, sampai mati. Kenapa? Lawas dah. Lawas sudah hidup memandang diri, minta ambung diri, menyambati orang, menghina orang. Nya kaya itu sudah, bila memuji diri, apa sambungannya? Hina orang. Tuh kaya itu sudah. Urang salah sedikit dikuya, seorang bisi sedikit kelebihan dibuat dalam WA, diolah status. Ya Allah, nah, memadahakan seorang bejikir, nah, tesbih di tangan, kudak-kudak ya. Ya. Lalu baagak, lalu kesah diri ja. Ada kita disuruh orang harat, kita rigat. Kalau handak menyambati, sambati diri sen. Dengan apa menyambati? Aku kada beisi kelebihan sampai ajal datang menjemput. Terus nang sempurna tu urang, nang hebat tu urang. Lalu tebiasa itu Ar-Rahmanir-Rahim, lo manis saya. Memang kebiasaannya memuji orang. Rela inya, senang inya orang dipuji. Amun tebiasa memuji diri, Ar-Rahmanir-Rahim, inya kada rela orang dipuji. Urang nih dipuji kada rela inya, lalu inya membaca Ar-Rahman, kada manis rasa itu. Inya kada rela, inya kada terima. Nah, nang paling inya sukai menyambati urang. Itu paling inya sukai dengan sebab awalnya inya ketuju memuji diri sendiri. Lalu handak manang pada urang, lalu dikucik-kuciknya kemaluan urang. Nah, maka sudah jelas mengucik kemaluan urang itu kita nang rugi. Ah, benar, benar. Urang kenyamanan, kita bebau. Ah, itu kan artinya kita menyambati urang nih lah. Pahala kita ke sana, ya Allah, habis pahala. Habis nih pahala, dosa urang kodah kita. Kan ya Allah, nang mengucik bebau, nang dikucik mandi wajib. Kan itulah kenyamanan, itu sudah logika. Janganlah ketuju mengucik-ngucik kemaluan orang. Kalau handak mengucik, kuciklah kemaluan diri sendiri. Bau mengocok. Artinya, baik nyambati diri, aku hina, aku kada bisa apa-apa. Itu lebih lezat, lebih terasa. Kebiasaan menghina diri, kebiasaan memuji orang akan terasa manisnya ibadat. Karena ibadat isinya tuh memuji orang. Kadada ibadat tuh memuji diri. Ayo, Bu. Allahu Akbar. Siapa nang dipuji? Allah. Allahu Akbar kabira. Allah. Kenapa sawat-sawatnya minta dipuji? Bingung jua. Bacaan ini mengarah kepada yang patut dipuji, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang menolongi? Allah. Berarti Allah nang dipuji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Siapa nang dipuji? Maginnya Ar-Rahmanir-Rahim. Siapa nang bujur kasih sayang? Maliki yaumi. Siapa nang membalas di akhirat kena? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siapa nang jadi hamba? Siapa nang menolongi? Jelas banar. Kenapa sawat-sawatnya hatan sembahyang minta dipuji? Han, ini ngarannya bungul bin tambuk bin oon bin ketiganya. Itu aja sudah. Mudahan Tuhan mengampuni dosa kita. Ini kita menyambati diri kita sendiri. Kita memandang dan menilai, kayak inilah kenakalan kita. Kenakalan yang belum hilang, merasa mengesahkan diri aja, memuji diri aja, meminta-minta aja lawan orang pujian, minta dihormati, minta disanjung, minta dimuliakan. Nah, melatihlah baamal. Amal inilah yang kemudian membimbing kita yuwassilu ilal hadrah. Nah, lalu man amila bima alima auratsahullah ilma ma lam ya'lam. Lalu dibari Tuhan kena rasa bahwa, oh, nang harat Allah, nang hebat Allah, nang agung Allah. Nah, itu tah lah kesimpulan sederhana. Qoblal fawat, sebelum semua kada kawa diapa-apai lagi, hilang, fawat, keluputan. Tempulu, ya Allah, mun sudah kena stroke, kawa lagi membaca jikir. Ha, biar handak. Ya Allah. Tempulu kawa, urang tuha sembahyang kada kawa lagi dah. Nang pina 500 rakaat, kada kawa lagi dah. Ya Allah. Ampat rakaat aja gin baengehan. Bangkit dari sujud, ya Rasulullah. Sakit nih pinggang. Umur berapa? 102. Kada kawa lagi nang bujur nyaman, tempulu anum nian. Tempulu syababaka qabla. Nah, lagi kuat niniam handak mutalaah. Mun sudah tuha kena mutalaah, sudahnya huruf kada kelihatan. Huruf jadi satu, mata kabur. Kacamata bulur. Kan? Nah, huruf kaya raksasa. Betah lagi sudah teh. Nang ngaran bila bajalan rancak banar sudah mauyuhakan ka batis. Lingkangan tu nah asa jauh. Melihat lubang asa gunul. Jadi belingkang ai jauh. Mauyuhi ja bajalan. Mudahan, mudahan. Walidza qila al-waqtu kas-saif. Dari karena itu ada yang berkata, waktu itu bagaikan pedang. In lam taqta'hu, jikalau engkau tidak menggunakannya, memakainya, qata'aka, inya nang melukai dirimu. Ya kah? Mun kita kada menggunakan, inya harus main pedang itu. Kita nang luka. Tempulu beisi pedang, pakai. Jangan sampai pedang itu nanti melukai diri sendiri. Mudahan Allah ampuni dosa kita. Ni dosa yang jelas bagi kita ialah satu, kita ni kadada bepikir handak beparak lawan Tuhan. Nah, sababnya napa? Sababnya lagi asik mengesahakan diri. Ini pang sababnya. Asik lagi. Kisah harat, kisah hebat. Oh, bahkan penampilan di luar yang dipikirakan, agak sombong, macam-macam. Sampai dikiau hayya 'alas shalah, rana hati ini kada, ya, kada apa yo, kada ada setrumnya. Kenapa? Ya itu tadi. Penyebabnya satu, merasa diri harat, diri hebat, diri ini luar biasa, asik bermain seperti itu. Lalu minta puji, minta sanjung, minta hormati, minta muliakan, asik. Kedua, betatagih kabul tarus, bos, Pak. Apa aja bila inya menyuruh, pasti urang menggawi. Menikmatinya dengan seperti itu. Sampai akhirnya inya maatur, kada mau diatur. Sampai akhirnya Tuhan pun hendak diatur. Ayo ikam. Inilah dua sifat nafsu yang nakalnya luar biasa. Satu, merasa inya hebat. Dua, bila bakahandak harus dikabulakan. Itu nakalnya nafsu. Sampai Tuhan tah, bila inya bependa, talambat sedikit ja Tuhan menjulung, maraju. Ini nafsu, maraju. Rangut, rangut. Kadanya muha pang nang merangut, nih sangkal. Di mana bentuk sangkalnya hati? Kada terima. Kada terima. Sampai muntungnya meranyau. Kenapa ya Tuhan lambatnya mengabulakan? Nah, ini garing sudah nih. Panas sudah hati, malap dingin. Buktinya muntung meranyau. Ini mun kada obat nangapa ngini? Nang dihantup. Pertama, ana rabbukumul a'la. Fir'aun yang membuka. handak jadi Tuhan. Unda harat, unda hebat, unda ini, itu pang asik lagi. Dan bila bakahandak harus jadi. Dalam kehidupan, inya kebetulan bila menyuruh orang maasi. Lalu sifat itu berkembang jadi permanen, akhirnya asik lawan diri, disuruh memuji Nabi, nya mau pang. Biar umpat bamaulid jua kada manis. Kenapa? Liurnya garing lagi. Mengaji Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Balik itu. Sejuz tu berapa lambar gerang ya? Sangkal-sangkal dah. Nya kada biasa. Nang ngaran memuji orang, menyanjung orang, mengagungkan, itu kada biasa. Biasanya bila dirinya dipuji, disanjung, oh, itu tugulnya. Lalu kadang-kadang tampil di tangah orang banyak. Kalau ditampil di tangah orang banyak mengaji, senang inya karena makanannya. Karena itu hobinya, hajatnya. Mun sudah diallahakan orang, sejam mengaji. Penceramah bulik. Kalawasan mengaji. Kenapa? Makanannya. Memang hobinya inya diallahakan, dimuliaakan. Memang punya kelebihan kebetulan, napas panjang. Wadduha sampai Alam Nasyrah itu sakali hinak aja dua surah. Memang punya kelebihan. Suara bagus, napas panjang, huruf fasih, lagunya pulang bilang luar biasa. Iya, kebetulan. Itu jadi senjata inya untuk meminta sesuatu. Dan kabul. Allah, curang. Wah, gembira banar nafsunya. Wah, senang banar nafsunya. Iya, nang kada karasaan. Sejam mengaji. Urang makam 15 kali dah mila nah. Makanya ini pengajiannya penutupan. Biasa kan mengaji pertama, bemaulid, ceramah, mengaji kedua pulang. Nah, mengaji kedua nih belawas. Bulikan undangan. Pikir undangan nasi di tangan dah jua sudah. Insya Allah, Selasa tanggal 26 sore kita bemaulid. Insya Allah. Sebenarnya bubuhan pian, ulun yakin, bebacaan, bewirid, pengajian, hati ini pasti mengesahakan lawan Rasulullah. Ulun yakin bubuhan pian ni paham aja sudah. Rasa itu mulai muncul, insya Allah. Nah, ada ini jadi bemaulid, maksudnya beistilah hati, pandangan, muntung mengesahakan Rasulullah. Baca rawi kena kan, rawi itu rawi tadi, Pak, ngesahakan Nabi nih. Nah, jadi intinya inilah orang yang patut dipuji, bukan kita. Nah, kayak itu. Kita kada berhak minta dipuji, kita punya hak memuji. Mudahan, mudahan. Ya Allah. Acaranya jam berapa, Guru, jar? Pokoknya imbah asar kamarian. Mbak ini jua pang. Baca kitab lah, Guru, jar. Insya Allah. Sampai jam berapa tuntung, Guru? Mulai aja balum. Panjang banar ayatnya. Iya, camuh. Iya, nah, maca kitab nih nah, digaganang Rasulullah, diingat Rasulullah. Ya Allah, kenapa? Karena apapun kebaikan, fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Apapun kebaikan-kebaikan itu adalah sebuah peran yang isinya begitulah Rasulullah memerankan kisah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Memerankan. Lalu hati tadi mengagumi dengan Rasulullah, lalu memuji dan salut dan kagum. Saat tumbuh kagum, salut, muncul cinta. Saat tumbuh cinta, muncul rindu. Saat itulah kebahagiaan sungguh luar biasa. Karena sesungguhnya cinta nikmat paling besar dalam hidup dan kehidupan. Yang isinya cinta, memuji, menyanjung. Di saat memuji, menyanjung, insya Allah nih bahagia. Tapi di saat menghina, nih muar. Menghina ngarannya. Urang menghina tuh pasti di sini nih muar. Muar tuh, muar tuh, muar tuh benci lah. Benci tuh, benci tuh pang. Artinya kada senang. Bila kada senang berarti luka hati. Dari karena itu cinta memuji, orang tuh menikmati manisnya kehidupan, bahagianya hidup. Kenapa? Memuji. Memuji itu kan kadada kebencian. Memuji, memuji, memuji ngarannya kadada kebencian ya. Masya Allah. Insya Allah lah. Bemakanan lah guru jar. Pokoknya bila hatan bemaulid kada bemakanan. Hatan. Mbah tuntung bemakanan. Insya Allah, ya Allah. Sudah siap segalanya. Dagingnya ada sudah. Barasnya ada. Nang mausahaakan ada. Pian tinggal manarimaakan. Tidak ada harganya semua itu mun pian kada menerima. Jadi nang harat tu pian. Kenapa? Tanpa tanda tangan pian menerima, makanan kada baharaga. Jadi nang harat tu pian, kada kita. Nyiapakan barasnya, nyiapakan dagingnya, nyiapakan segalanya. Apalah artinya? Ya Allah, mun pian kada handak. Jadi nang harat tu pian. Sebesar apapun cinta, kaya apapun hebatnya cinta, mun urang kada hakun. Biar tinggi oh bulan, oh bintang. Ya Allah, kada ada artinya. Jar bebiniannya, nda dandak. Selamatan sudah. Nda dandak. Nda dandak. Maka yang kita harap bukan cinta kita kepada Rasul, tapi cinta Rasul kepada kita. Nah, jadi itu langkah-langkah kita mencoba, ya. Jadi kala maamalakan akhlak, melihat lawan Rasulullah. Kala sembahyang, melihat lawan Rasulullah. Kala bacaan kitab, kala bejikir, melihat lawan Rasulullah. Maksud melihat ini diapai? Dikagumi, disanjung, dipuji. Timbullah kekaguman, kesalutan yang menimbulkan rasa cinta. Cinta ketuju memang wajar diketujui karena terlihat kelebihan beliau, kemuliaan beliau, keistimewaan beliau. Terlihat. Timbullah ketuju, timbullah suka. Akhirnya, ya kah? Nang tumbuh rindu, ya kah? Nang inni muhibbun, ya, sudah muhibbun bidzikri Ahmad. Artinya cinta luar biasa yang sudah melahirkan kerinduan. Terbayang orangnya hebat, agung, mulia, karena sering tiap hari diingat, dikisahkan, diingat jua, dikisahkan jua ngarannya, dikisah, kisah, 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 setiap hari, setiap hari, setiap hari. Lalu, basyir muhibban walau biru'ya. Handak banar badapat, sekalipun itu semua terjadi di dalam mimpi. Nak malihat pulang. Nya bahasa cinta ya kaya itu, kada kawa diapa-apai. Enggak lah, bahasa cinta memang kaya itu, handak badapat. Nah, sebelum badapat, tak akan pernah puas hatinya. Karena pertemuan dengan kekasih, sebelum itu terjadi, hatinya masih garing. Garing aja terus. Ya Allah, fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Hanya bertemu itu obat. Nggak ada. Rindu tuh kada kawa diobati dengan kapsul, bodrek, hah? Atau diurut. Lawan ahlinya sekalipun maurut, rindu takkan pernah hilang. Fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Maridtu, rindu bikin aku sakit. Handak badapat bikin aku sedih. Sakit sepertinya. Maridtu fakana dzikru, bila sudah aku mengganang, meingatakan, membayangakan, itulah bur'an li'illati. Yang bikin hatiku sembuh, paling kada aku menyukuri, membayangkan, model mahayal-hayal, kaya itu tah, dalam pandangan dan musyahadah. Aya rahilan balligh habibi risalatan. Wahai orang yang sudah sampai, wahai guru-guru yang sudah ketemu dengan Rasulullah, kirimkan surat muridmu kepada orang yang kami cintai. Biharfin minal asywaq. Isi suratnya rindu yang membara, ingin bertemu dengan sang kekasih. Ingin bertemu. Syekh Murabbi Mursyid yang telah sampai kepada Rasulullah, berharaplah seorang murid agar sang guru menyampaikan suratnya kepada kekasih hati Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Biharfin minal asywaqi yahlu hija'uhu. Allah, Allah. Mudahan hari raya kita saat ketemu dengan Sayyiduna wa Habibuna. Di saat semua orang merindukan Nabi, kita lebih berhak merindukan Nabi. Di saat Nabi Adam, Nabi Isa semua merindukan Rasulullah, kita umat lebih berhak merindukan Rasulullah. Menginginkan pertemuan dengan Rasulullah, walau hanya sebentar, walau hanya 1 menit, ingin bertemu, bertatap muka dengan kekasih hati. Mudah-mudahan Allah kabulakan. Barakat pian-pian yang hadir, semua yang ada di sini dengan niat menuntut ilmu, mudah-mudahan kita sebarataan dimimpiakan oleh Allah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar hati ini tambah salut, tambah kagum, tambah memuji dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan dan dibuang oleh Allah Ta'ala sifat di hati kita, handak minta dipuji, handak minta disanjung, handak minta dihormati. Kenapa? Karena kita hamba yang tidak punya apa-apa. Kita tugas memuji, bukan minta dipuji. Kita tugas mengerti, bukan minta dimengerti. Kita tugas diatur, bukan harus mengatur. Kita hamba. Apa kata sang pemimpin, sang sayyid, kita menggiring. Sami'na wa ata'na. Mudahan. Nah, itu tadi ihalatuka al-a'mal ala wujudil faragh min ra'unatin nafsi. Ya kah? Bekena-kena jangan. Amalakan, dalail sudah ada, Quran sudah ada, burdah sudah ada, salawat sudah ada, dan lain sebagainya. Apapun yang diamalakan, ingat, fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Sampai kena hati itu dibukakan Tuhan hijab, merasa sebuah perasaan dan pandangan, fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih. Tidak ada orang yang seperti Rasulullah. Tidak ada. Fala tajidu makhluqan fil wujud. Tak ada satu orang pun dalam pandangan kita seperti Rasul. Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih. Allah. Mudahan, mudahan. Tatanazzahul uyun fi hadaiqi jamalih, fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih. Ke mana pun mata ini berjalan, telinga ini diantar dan kaki ini diarahkan, semua adalah seperti dalam kebun-kebun keelokannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Di mana pun kita berada, kapan pun, di tempat mana pun, adalah ini sebuah pemandangan yang indah daripada keindahan keelokannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Hingga atas bawah, kiri kanan, muka belakang, fala tajidu makhluqan fil wujud ala mithalih. Hah? Fala, fala tajidu, fala tadi, Pak. Fala tajidu makhluqan fil wujud ala misalih. Mudahan Allah bukakan hati ini. Yang penting itu memuji, bukan minta dipuji. Menghargai, bukan minta dihargai. Memuliakan, bukan minta dimuliakan. Duduklah di kehambaan, kau akan melihat ketuhanan. Jangan kau duduk di ketuhanan, Tuhan akan menutup pintunya untuk dibukakan hijab. Mudahan doakanlah seberataan kita masing-masing mendoakan semenyaan tanpa terkecuali, mudah-mudahan dibukakan oleh Allah dinding yang dinding inilah menghalangi kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, beliau pernah duduk dengan sahabat-sahabat beliau. Beliau pun berkata, "Wahai sahabat-sahabatku, aku sangat mencintai kekasih-kekasihku." Katanya sahabat, "Ya Rasulullah, kami sahabatmu, kami kekasihmu." Apa jar Nabi? "Wahai sahabat-sahabatku, memang benar. Tapi ada lagi orang yang sangat aku cintai, ialah orang yang tidak pernah ketemu aku, tidak pernah berkumpul dengan aku, tapi dia cinta kepadaku. Aku sangat merindukan diriku untuk kuperlihatkan kepada mereka. Aku merindukan diriku untuk dipandang oleh mereka. Aku ingin jasadku dilihat oleh mereka. Mereka cinta kepadaku, mereka memuji kepadaku, mereka menyanjung kepadaku. Hatiku, demi Allah, aku ingin bukakan supaya mereka melihat dengan diriku, menemui aku. Cuma mungkin, kata Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, inilah kebaikan. Kalau aku betampai, mereka kada sanggup melihat aku." Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Maka dari karena itu, setelah salawat kita amalkan, rancak-rancaklah istighfar. Siapa tahu kita belum mampu langsung melihat matahari, tapi kita mampu melihat matahari di dalam beskon. Siapa tahu Rasulullah itu terus memandang kita, menginginkan jasadnya dilihat oleh kita, tapi mata ini belum sanggup untuk melihat Rasulullah. Hati ini belum sanggup melihat Rasulullah. Bisa tubuh kita hancur, bisa jasad kita berantakan. Inilah kasih sayang yang luar biasa dari Rasulullah. Beliau tidak memperlihatkan jasad beliau, mun cagar memudarati umat-umat beliau. Namun ingat, Rasulullah sangat menyayangi kita, sangat mencintai kita. Bahkan setiap waktu, setiap saat, beliau menunggu agar jasad beliau dilihat oleh kita. Kita menginginkan Rasulullah, kita ingin bertemu Rasulullah, kita ingin melihat Rasulullah. Rasulullah lebih menginginkan jasadnya dilihat oleh kita, lebih menginginkan dirinya dilihat oleh kita. Kenapa? Memang beliau bil mu'minin raufun rahim. Tapi apa? Memang kita yang punya dosa. Kita punya kekurangan. Maaf, memory card kita belum mampu. Lampu baterai kita hanya baterai dua. Kalaunya dimasukakan 11 buting baterai, malatup ni lampu. Maka sidin sayang kepada kita, sidin cinta kepada kita, sidin kada membiarkan umat beliau, umat yang disayangi beliau, cagar hancur, cagar ya hang, cagar ini, cagar itu. Tapi insya Allah, berkat kita membaca istighfar, salawat, istighfar, salawat, mudah-mudahan kita bertemu dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Mudah-mudahan kita bisa mampu melihat wajah yang tampan, wajah yang sempurna, wajah yang menggambarkan kisah yang luar biasa tentang kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Ngaji ka situ dulu, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.